Bueno, mi gente, ya llegué a casa, un día largo de trabajo. Y aquí estamos, buscando a Nube. ¡Nube! Nube, llegó papá. Llegó papá, Nube. Ahí está haciendo la... Y fuimos. ¡Ah! Una agresiva. Pero ante todo tú tienes que tener la compasión y el amor de Dios ante ella. Amar a tu prójimo como a ti mismo.